La Academia de la Llingua Asturiana nunca ha tenido financiación estatal y nadie recuerda que se hubiera solicitado hasta ahora. Foro Asturias presentó una enmienda al proyecto de presupuestos generales del Estado pidiendo una partida de 149.000 euros e Izquierda Unida reclamó 75.000. Ambas iniciativas fueron apoyadas en el Congreso por el PSOE y rechazadas por el Partido Popular y UPyD. Los colectivos y entidades asturianistas piden al PP que cambie su voto durante la tramitación ahora en el Senado. Tamos falando d'una partida que ta destinada nos presupuestos xenerales del Estáu a les academies en xeneral. La academia como tal ye una institución reconocida, una academia oficial en este casu, y no ye una partida pa les academies de les llingües oficiales, sino que nesa partida hai academies de veterinaria, de historia y d'otres cuestiones que reciben tamién una partida, y entendemos que la Academia de la Llingua Asturiana, como una de les llingües d'España, tien derechu tamién a recibir financiación per parte del Estáu central, como faen toles demás academies. No en vano, las cuentas incluyen transferencias a la Academia de Bellas Artes de San Fernando, la de Ingeniería o la de Ciencias Morales y Políticas. El proyecto presupuestario reserva cuatro partidas a los institutos y academias del catalán, el vasco y el gallego, 341.000 euros para cada lengua. El hecho de que el asturiano no sea oficial pesa, pero los populares aseguran que no es la razón de su rechazo. Diputados del PP en el Congreso han asegurado a TPA Noticias que el Gobierno central ha diseñado unas cuentas ajustadísimas en las que la prioridad es mantener partidas y no crearlas. La Academia de la Llingua Asturiana, con tres empleados, funciona este año con algo más de 167.300 euros de subvención autonómica. Sus portavoces hablan de un recorte que les retrotrae a hace 13 años.